herzlich willkommen. Open Mic Situation Number 4. Yeah! Genau, der Winter ist vorbei, wir haben es geschafft, wir haben es überlebt, wir sind jetzt wieder da und ja, ihr wisst, wart ihr alle da? Wisst ihr, wie das noch läuft? Nein? Ja? Yes? Okay? Nein? Okay? Also, jeder, der einen Text hat, jeder, der was sagen möchte, singen, sprechen, schreien, keine Ahnung, kann hier vorne hinkommen und einfach vortragen. Ihr habt 5 Minuten Zeit oder halt weniger und no Homophobia, no Racism, no Sexism, no etc. Seid einfach nett, seid lieb und sagt, was ihr wollt, was euer Herz begehrt, wie auch immer. Habt Spaß! All right, that was Zoe. Thank you, Zoe, for explaining how it works. And now I'm going to speak English. Sorry about that. Okay, so yeah, hi, I'm Dave. I'm hosting this, and unfortunately, to get the ball rolling, I'm going to read a really bad poem. But here we are in May, and is it spring, is it summer? Depends on who you ask, astrological, meteorological, etc. But we can all agree on salad. And so here's a word salad I prepared for you earlier. A mental city, peopled only by our shared offence. We are genesised and cured to complexer and complexer floods of neon intersections. Questioned to the logical confession, a rigorous and sexed redemption, evidenced in the fertile song. Marvelous illumination, teeming in the sung desire, who shares now the lonely life, never catching human solace. Beautified and terrified, I declare a video revelation. Now Dagmar's gonna do something. Dagmar! Very good. Guten Abend, hello, herzlich willkommen, everybody. I have something very short, very short. And here's the thing. One of my favorite books ever is The Catcher in the Rye by J.D. Salinger. So, and you know about J.D. Salinger, right? New York City, 1917, died 2010, recluse. So I did all this research about did he ever write poetry? We'll get to that. But the thing is, here's the titles, and you're going to help me. It's called The Catcher in the Rye in English, right? Oh, now, français, La Trappe-Cœur. Here goes Italian, Il Giovane Holden. Spanish, El Guardián entre el Centeno. German, Der Fänger im Roggen. Yeah? And Swedish, Redaren in Nöden. And here goes Turkish, but if somebody speaks Turkish, yeah, you're going to listen to me, Mustafa? Gönületilen. Nochmal? Gelütelen. Right? Almost there. Does anybody else know what it is in another language? We're done? Okay. So, getting back to The Catcher in the Rye, right? Holden Caulfield, that story. And J.D. Salinger wrote a poem from John Keats. For those of you, 1795 to 25 years later, he died of tuberculosis, romantic. Second generation, his cohorts were Lord Byron and what's the other guy? Percy Bysshe Shelley, right? All right, so here goes the poem because J.D. Salinger was really interested in haiku. This is not a haiku, here's the poem. Listen carefully. John Keats, John, please put your scarf on. That's it. It's a true story. Dagmar, second item of bad news. You might have thought this was a free event. It is not free. You can't just sit there and receive poetry. You must also contribute. And so we pass around this beautiful folder and we invite everybody to contribute one line, not a verse, not the first draft of your novel, one line of poetry, and together we will all write a poem which
some unhappy victim will read towards the end of the evening. Doesn't that sound like loads of fun? Aren't we really glad this is what we get to do? I'm going to start it over here with Mustafa because he hasn't done enough yet. Next performer then is all the way from County Cork, Ireland, Berna. Just a little bit of Noel Coward. Quite for no reason, I'm here for the season, and high as a kite, living in error with Maud at Cap Ferrer, which couldn't be right. Everyone's here, and it's frightfully gay. Nobody cares what people say, though the Riviera is really much queerer than Rome at its height. Yesterday night, I've been to a marvellous party with Nunu and Nada and Nell. It was in the fresh air, and we went as we were, and we stayed as we were, which was hell. Poor Grace started singing at midnight and didn't stop singing till 4. We knew the excitement was bound to begin when Laura got blind on Dubonnet and gin and scratched her veneer with a Cartier pin. Oh, I couldn't have liked it more. I've been to a marvellous party. I must say the fun was intense. We all had to do what the people we knew would be doing 100 years hence. Dear Cecil arrived wearing armour, some shells and a black feather boa. Millicent wore a surrealist comb made of bits of mosaic from St. Peter's in Rome. But the wait was so great that she had to go home. I couldn't have liked it more. People's behaviour away from Belgravia would make you aghast. So much variety watching society scampering past. If you have any mind at all, Gibbon's divine decline and fall seems really quite flimsy, no more than a whimsy. By way of contrast, on Saturday night, I've been to a marvellous party. We didn't start dinner till 10. Then young Bobby Carr did a stunt at the bar with a lot of extraordinary men. Dear Baba arrived with a turtle, which shattered us all to the core. The Grand Duke was dancing a foxtrot with me, when suddenly Cyril screamed fiddle-dee-dee, then ripped off his trousers and jumped in the sea. Oh, I couldn't have liked it more. I've been to a marvellous party. Elise made an entrance with May. You'd never have guessed from her fisherman's vest that her bust had been whittled away. Poor Lulu got fried on Chianti and talked about, what did she talk about? Esprit de corps. Maurice made a couple of passes at Gus, and Freddie, who hates any kind of a fuss, did half the Big Apple and twisted his truss. I couldn't have liked it more. I've been to a marvellous party. We played the most wonderful game. Maureen disappeared and came back in a beard, and we all had to guess at her name. We talked about, what did we talk about? Growing old gracefully. And Elsie, who's 74, said A, it's a question of being sincere, and B, if you're supple, you've nothing to fear. Then she swung upside down from a glass chandelier. I couldn't have liked it more. Thank you, Berna, and thank you, Noel Coward. Zoe's looking at her phone, but she's coming back. Maybe you could also explain the conspiracy poem in German. Would you like to do that? The collaborative poem effort. Do you feel like doing that? Zoe! Okay, also, ja. Ich soll nochmal erklären, alle, die es nicht verstanden haben. Es geht gleich ein Gedicht hier rum und jeder, der möchte, kann einen Satz da hinzufügen und dann lesen wir am Ende ein Gedicht vor, was wir alle zusammengeschrieben haben. Und jetzt lese ich meins vor. Okay, so maybe in English this time. Like, I'm finishing high school this year, and it's like a bit exhausting, and I have to write on Wednesday my French exam. Does anybody speak French here?
Nobody, no help. Okay. Ah, yeah. Okay. So, okay, I don't know if that's good because I I have a interesting French teacher, and he taught us to. No, he said once we have to write like a rap song in French out of nowhere. We had to learn out of nowhere verlan, this what's called this slang in French, and he gave us like 10 words in French and in the slang of younger people, and we had to write with this 10 words a rap song. And this rap song and this 10 words were like, okay, marijuana, a metro, a guy, a woman, something like that. So I wrote this one, and I found it as I was learning for the exam. Yeah. So, je suis dans un tromé, mais c'était teubé. Il y a un comme, il y a un meuf, il y a un sac avec le bédo, avec le bédo, avec le bédo. La meuf dirait non, le comme dirait laisse péton. Je dirais vous êtes zarbi, vous êtes ouf. Je suis cool et ma travail c'est bon. La meuf a dit quoi? Je dis ça. Je dois faire la meilleure pour ma maman. Yeah, the niveau is very low, but it's okay. We did what we can, and yeah, it's about something with marijuana. I don't know. Zoe, thank you. What do you? Yeah, Orla wants to know why I changed my jacket because we had a contribution from a pigeon overhead that went on my previous jacket. Thank you very much. You could just write a note or something next time if you don't like it. You can all. Luke, are you ready? Would you like to do something? Let's welcome Luke to the microphone. Hello. I'm going to read a poem about anchovies, the fish, called Anchovies. The taut rows in which they lie are not, alas, a mark of pride in work displayed by some fastidious fish processing professional. Their neat arrangement is mere vacuum packing. It states the claim of furtive reason, entitlement to more and more and more, which might explain your own relationship to these morsels, these guttered capsules of flesh and pin bones softening to irrelevance, which so ably direct, or redirect, the biological imperative for certain minerals as hard to attain far from the sea, as they are necessary for core cerebral functions. That's why they caught your eye, prone as they were, on the supermarket shelf. At that moment you were no better than a mackerel or some other scombridae, to which nature has given a pathological appreciation for the colour silver. Silver, for it is the colour of skin. Silver, for what lies beneath the skin as life itself, another's which, once claimed, becomes your own. Thank you. Luke, thank you. I'm like Lemmy, a Motorhead. Okay, nice. Okay. Next, I think we should hear again from Mustafa because he's really been over there on his phone the whole time. Mustafa? Come on, Mustafa! Well, it will be about my mood, maybe, or my, in general, how the world is going crazy nowadays, but... Well, this poem is from Turkey, like a 60-year-old one. It's the period that almost all people were writing and talking about the tension between individuality and the society and so on. The poem is called I'm Always Troubled, in funny way, yeah? I'm always troubled. Trouble defines me. If a man is to feel restless, that man is me, for it is the state that fits me best. I'm a soldier without arms, a mere figure in ceremonies, a soldier for Saturdays and Sundays. It's a tangled thing, truly. How could it ever be explained? Like a seed cast by the whole, persistently nurturing a minor unease, only to lead with insistence to the grand and inevitable trouble.
I am the indivisible essence awaiting with turmoil the evolution that marches toward a wild servitude, toward infinite madness. And so I embrace trouble. It shields me from the merciless, degrading dullness of joy. I am one of varies of what has been spoken and unspoken, done and undone, mended and unmended. Perhaps I'm a little caught in the hassle of the unsaid, the undone and unmended. That's all. And troubled. Always troubled. That is how unhappiness took root everywhere. And unhappiness draws me close, like a great and inexorable hope. It feels as thought I'm shifting, multiplying, becoming more. It is but a half slice of the only grand truth. Who can comprehend the transformation of uselessness? On Saturdays and Sundays, I drift a weary, unarmed soldier on leave. And who else roams the spaces I occupy? They whisper that I write poems, but no, I am merely a sacred excuse, perhaps a refuge I have built for myself. That's all. Thank you. The poet's name is Turgut Uyar. I didn't tell. Thank you. I thought you were going to do 2 or 3 of them. Okay. Mustafa, thank you. What about this guy here? What about Daniel? We all speak German. Wir sind aber in Deutschland, ja? Es ist ein Text, den ich gerade geschrieben habe, noch nie gelesen. Und ich schreibe sonst auch nicht Texte. Und der ist vielleicht in 2 Teilen. Ich fange mal an und gucke, wie ihr guckt. Okay, im TKCAN, das ist nackt, revers geschrieben. Ich schwamm die Strecke in Richtung der Glasscheiben, hinter denen Nichtschwimmer Ausdauersport machten. Und Krafttraining. Maschinenfabrik. Früher an den Deckenbalken hat das Öl aus 80 Jahren Werkdampf die Schleifgeräte ausgestochen, die sie ganz auffrischen wollen. Aber die Blinkermauern sind teils wegoperiert, die Halle ist vollgestellt mit mattschwarzen Geräten, die stampfen, ausschlagen, ruckeln, Bögen durch die Luft schreiben. Weit dahinter wieder eine hohe Glasfront. 35 Silhouetten von Körpern, die vor dem Glas schnell ins Abendlicht rannten, ohne vorwärts zu kommen, während ich schwamm. Na gut, joggten. Unter den Buchstaben TKCAN. Nackt Rivers. Der Name des Gyms. Die Bescheidenheit in der Schrift schien durch ihre affige Größe ausgeglichen. Das gleißende Orange machte alles zu schwarzen Cutouts. Die Zeichen, die Körper. Von denen kamen links und rechts der fallenden Schultern und pendelnden Oberarme extra gleißende Strahlen ins Auge geschossen. Eine huschende Körperfinsternis aus 35 Körpern, auf und ab, jeder in seinem eigenen Rhythmus. 35 Schwünge, 35 auf ihre Mechanismen konzentrierte Menschen. Lange, dünne, kräftige, drahtige, muskelbepackte, mit abstehenden Ohren, zurückgebundenen Haaren, herausstehenden AirPods, globigen Over-Ears, Muskelshirts, Laufshirts, Hoodies, oben nackt. Ich schwamm. Ich schwamm in diese Richtung, hörte das Plätschern meiner Hände und etwas anderes. Jede dieser dunklen Silhouetten machte einen ähnlich kurzen, summenden, tiefen Ton in meinen Auren. Nicht immer gleich laut und so durcheinander wie Blätter von der Abendsonne im Wind flackern. Ich hängte mich mit den Oberarmen auf die weißen Kacheln des Beckenumlaufs und schürte hin. Oder wie nennst du das, wenn du hinschaust und dabei genauso gut hörst? Schauen, das hört. Wie nennst du Augen, die, was sie sehen, wie Klang wahrnehmen? Ich schürte. Da hängend, immer gelassener, glitt mit kurzen Oberwasser haltenden Bewegungen und ließ die dunklen Sounds von den Laufbändern im Hintergrund klarer werden.
Wenn ich nicht genau hinschaute, hatten sie auch einen klareren Rhythmus, als würden die Leute zusammenlaufen. Und ich dachte Prodigy. Dann dachte ich, Xenakis. Manche kamen mit der 1 und der 4 Härte auf, manche liefen keinen 6er, sondern eher einen 4er. Alle dachten nur an sich, individualistisch, in Reihe und Glied. Und ich schirrte über die Reihe und bestaunte die Ereignisse in dem Gerumpel, das sie machten, von dem Drummer-Runner-Collective, das sie waren, das serielle, polyrhythmische Dauerstück, das sie rollen ließen. Ich merke gerade, ich lese den Text und ihr hört meinen Text, aber ich habe geschört und ich hörte etwas, was ich euch beschreibe, aber wahrscheinlich hört ihr nur meine Worte. Das ist vielleicht ein Text zum Lesen. Nah am Glas, zwischen Wasser und Kraftraum, stehen Geräte in großen Halbbögen um die Proteinbar herum. Ein Körper auf einem Crosstrainer im zweiten Bogen von hinten machte schon so Summtöne, so sämig hell wie zwei Bratschen in eingestrichenem Bereich, andante mit den Sticks, die er vorwärts und rückwärts bewegte, während die Beine auf 2 Pedalen im Kreis unten, runter und hoch rotierten und den Akkorden einen schönen Schwung gaben. In der Reihe davor machte jemand Bizeps, zog eine Gewichtsstange hoch bis zum Kinn, 2 große Scheiben rechts und links, 40 Kilo plus Stange. Er war schon bei der 4 von 8 und schob den warmen Ton schon ein bisschen langsamer. Die 7 blieb ein bisschen hängen, das Gesicht verzerrte sich wie gewünscht. Hypertrophie, ausgemaxt. Die Bratschen säselten weiter vor dem Paukenwummeln, das von fern etwas Großes antrieb, in dem noch viel mehr Stangen und Arme sich bewegten. Ich ließ mich zurückleiten und schwamm eine Bahn zurück, zählte mit, atmete bewusst, umschwamm meine quäkende rosa Oma-Mütze, die entenartig hin und her schwenkte, einen alten Schnaubwal, wendete sofort, schwamm zwischen den beiden durch, gegen das Abendrot in Richtung der huschenden Körper. Hängte mich wieder an den Rand auf und schürte mit Augen und Ohren. Ich schürte nach links ins Gestänge all der schwarzen Gestelle mit Stangen und Blöcken und Ketten und Gewichten und Sitzen, wo hier und da eine Faust an einer Stange ins Sichtfeld huschte und wieder verschwand. Blechtöne, Knarztöne, sanfte Schwünger. Je mehr ich herumschürte, umso mehr Bewegungen schoben sich in den Tonwald. Rechts, außen auf der Lichtung mit dem Showtreppchen zur Proteinbar, sind die Sisyphus-Treppen. Heiter nachklingende Kickdrum-Treter dazu. 3 Spielende stiegen und stiegen. 60, 70, 80 Stockwerke. Kneften feste, starke Akzente in das Wimmeln unter dem TKCAN. Es kam die Weghörphase, wie in dem Konzert oder bei so einem Text, wenn du merkst, ey, ich höre gar nicht mehr zu. Du denkst herum, du hörst gar nicht mehr zu. Ich also ließ die Ohren ins Wasser gleiten, zoschte der rosa Wackelente hinterher, zählte die Züge, hängte mich an den Rand und schürte vom anderen Ende der Bahn, wo die Abendrotscheibe wie die Leinwand wirkte, in einem Kino aus Glas. Vielleicht bis hierhin, Teil 2 kommt später. Danke. Danke, Daniel. Maybe we haven't heard enough from Zoe. Let's hear from Zoe again. Zoe! Okay. Also wir mussten mal in Philosophie so ein Gedicht schreiben. Oder naja, eigentlich kein, ja. Wir sollten zu jedem Thema ein Gedicht schreiben und ich habe das Thema Mode und Charme gehabt. Und jetzt zu Mode und Charme. Charme mit SCH. SCH, genau. Und ja. Okay. Geh raus, stell dich auf den Platz und schau. 1 Minute. Nur schauen. Was siehst du? Mal angenommen, Menschen sind Klone. Wesen. Eins wie das andere. Getarnt in Gleichsamkeit, getarnt durch Schuhe, Hosen, Jacken, Hüte und Röcke und so Sachen. Folge der Marke, folge dem Strom. Denn der Trend ist niemals wirklich tot. Du kannst nichts falsch machen. Du kannst nicht verlieren. Denn du bist einer von vielen. Du kannst rausgehen. Niemand schaut dich an. Niemand grunzt, niemand lächelt, niemand lacht. Sei Teil des Gewusels. Sei Teil des Grusels. Ein aneinander Vorbeileben? Wer fällt denn schon auf? Niemand, denn die Ameisen schämen sich.
Schrill, laut, kreisch. Siehst du einen Unterschied? Siehst du ein Individuum? Der Mensch, ein Geschöpf der Gruppe. Und doch, siehst du da wen? Es ist leicht, sich abzuheben, sich zu verwandeln, sich zu bekennen, man selbst zu sein und damit dann doch auch allein. Schrill, laut, kreisch. Alle starren dich an. Alle sehen dich an. Du gehörst nicht dazu. Du setzt dich dahin und jeder weiß, es gibt keinen Twin. Aber ist das denn so schlimm? Ein Unterschiedsbedürfnis, Differenzierung, Distanzierung. Sei Teil deines Selbst. Pass dich nicht an, schau sie nicht an. Sei schrill, sei laut, kreisch. Du brichst die Ströme, du konterst, du stichst heraus. Du bist der Kontrast. Ist es dann normal? Ein theologischer Mensch, ein Ziel, ein Gegenpol, eine Betonung. Irgendwie unangemessen, irgendwie taktlos. Nicht schwach, nicht bescheiden. Abwechslung. Breche die Grundeinrichtung unseres Wesens. Habe die Qual der Wahl und trage die Verantwortung für dein Tun. Tu dich hervor, sich herausheben, sich abheben. Du bist Gegenstand der Aufmerksamkeit. Du bist allein, denn die Masse schämt sich. Fürchte dich nicht, schäm dich nicht, verlier dich nicht. Und doch ein peinliches Oszillieren, ein Schwanken. Betonung oder Zurücktreten, Individuum oder Masse. Es ist anstrengend, es ist schwer, es ist peinlich. Eine selbstvollzogene Strafe, die Mitte des Kreises. Das Bewusstsein spitzt sich zu und alle schauen einen an. Will ich das? Soll ich das? Muss ich das? Niemand muss, nur jeder kann. Ich hatte vergessen davor zu sagen, eigentlich spielt da so ein Video noch im Hintergrund, dass man versteht, auf was ich rede, worüber, was man dann sieht und all das. Aber ja, das war der Text, genau. Ja. Zoe, thank you. In case you've just joined us, I won't explain what we're doing. I hope you figure that out on your own. But if anybody wants to participate and read something or sing something or say something, Orla's around there somewhere with a blue book, and she's gonna, yeah, there she is. Is it blue? Is it blue? Is it green? And she'll write your name down. But otherwise, maybe we could hear from Ada. Ja, ich wohne um die Ecke, bin spontan hier, weil eine Freundin mich auf mein Home-Event sozusagen aufmerksam gemacht hat und habe mich erinnert, dass ich in meinem Leben ein Gedicht geschrieben habe. Dieses datiert vom 9. Juni 2021, 16 Monate Covid-19. Ich habe meinen Faden verloren, rot war er nie. Eher vielfarbig und verschlungen, manchmal mit festen, manchmal mit lockeren Knoten. Er scheint abhanden gekommen zu sein, weil die Zeit sich aufgelöst hat. Vielleicht ist sie auch nur langsamer geworden. Nichts ist ganz sicher. Die Blase, die mich umgibt, ist noch verschlossen. Draußen flanieren wieder Menschen, sogar der Verkehr ist wie vor der Krise. Ohne meinen Faden weiß ich nicht, wohin ich gehen soll. Ich kenne nur noch den Lebensmittelladen und die Markthalle seit 16 Monaten. Ich brauchte schon vor dem Virus nur wenig. Nun brauche ich gar nichts mehr. Meine alten Kleider kleiden mich, meine Wohnung schützt mich vor Wetter und Virus. Die Freunde sind in entfernte Orte verschwunden. Nicht wirklich weiter als zuvor, aber unerreicht und unberührbar. Im Februar in Bamako war das Virus nicht gekommen. Nicht am Zerstäuber der Desinfektion, nicht hinter die wenigen Masken. Keine Zahlen, die überfüllten Kleinbusse schleppten sich wie immer über die Straßen. Zitat: Nur ein Fluch über das weiße Europa. Keine Gefahr hier. Wir kennen die Viren, sie sind überall schon immer. Wir müssen weitergehen. Gegen den Hunger, gegen den Stillstand, den Tod. Zitat Ende. Zurück in Quarantäne kann ich den Faden nicht mehr aufnehmen. Er ist mit der Vergangenheit vergangen. Muss ich einen neuen spinnen? Das Spinnen des Fadens hat etwas Geheimnisvolles.
Die Spinnerin könne dem Faden Gutes und Böses, Freundliches und Geheimnisvolles einspinnen, sagt der Volksmund. Was für einen Faden soll ich spinnen und wofür? Masken, Tests, Abstände, Impfungen, mehr Masken, mehr Tests, Irrlichtern durch die Großstadt. Kein Faden ist nötig, überall Schilder. Ein- und Ausgänge erinnern an die Apartheid, scharfe Trennung. Ich spinne nicht, noch nicht. Ich kenne die Farbe noch nicht, die mein Faden haben wird. Vielleicht will ich keinen Faden und keine Farbe. Ohne Faden kann ich gehen. Wohin? Ada, thank you. Dankeschön. I don't know, would Berna do an old bit of Yeats? Would you do an old bit of W.B. Yeats? Hooray! Berna, once again. Just two fairly short poems by W.B. Yeats. This one is The Song of Wandering Angus. I went out to the hazel wood because a fire was in my head, and cut and peeled a hazel wand and hooked a berry to a thread. And when white moths were on the wing and moth-like stars were flickering out, I dropped the berry in a stream and caught a little silver trout. When I had laid it on the floor, I went to blow the fire aflame, but something rustled on the floor, and someone called me by my name. It had become a glimmering girl with apple blossom in her hair, who called me by my name and ran and faded through the brightening air. Though I am old with wandering through hollow lands and hilly lands, I will find out where she has gone, and kiss her lips and take her hands, and walk among long dappled grass, and pluck till time and times are done, the silver apples of the moon, the golden apples of the sun. So this, thank you. The next one is just called When You Are Old. When you are old and grey and full of sleep and nodding by the fire, take down this book and slowly read and dream of the soft look your eyes had once, and of the sorrow of the shadow. Oh, gone wrong there. How many loved your moments of glad grace and loved your beauty with love false or true. But one man loved the pilgrim soul in you and loved the sorrows of your changing face. And bending down beside the glowing bars, murmur a little sadly how love fled and paced upon the mountains overhead and hid his face amid a crowd of stars. Thank you. Thank you, William Berna Yeats. Sorry about that. Tom, is Tom ready? Who is Tom? There's Tom. Yeah. Hallo, ich bin Tom. Viele von euch kennen euch, wir kennen uns nicht. Meine Frau und meine Tochter, wir kommen aus Erfurt, sind einfach nur Touristen und waren in der Markthalle 9. Und da wir Füchse lieben, sind wir heute in dem Buchladen gewesen und haben den Flyer gesehen. Und deswegen müsst ihr jetzt das hören. Das habe ich irgendwie vor 2 Jahren geschrieben. Habe es, glaube ich, auch noch keinem vorgelesen. Weltpremiere. Genau, und los geht's. Alles ist dunkel, um mich herum alles still. Ich liege im Bett, weiß nicht, was ich will. Meine Gedanken drehen sich ständig im Kreis, drehen sich immer schneller, bis ich nichts mehr weiß. Ich finde kein Ende, finde keinen Halt. Die Gedanken, sie drehen sich mit voller Gewalt. Doch heute, ich schwör's, ich halt einen fest. Ich denk ihn zu Ende bis ganz zum Rest. Und plötzlich herrscht Stille. Ich schlaf endlich ein. So soll es jetzt jeden Abend sein. Alles ist dunkel, umherum mich alles still. Ich liege im Bett, weiß wieder, was ich will. Tom, Dankeschön. Luna mit Musik. Bist du bereit? Super.
It's a dream I had, pressed in organdy, clothed in crinoline of smoky burgundy, softer than the rain. I wandered empty streets down the shop display, and I heard cathedral bells dripping down the alleyway as I walked on. And when you ran to me, your cheeks flashed with the night. We walked on frosted fields of juniper and lamplight. I held your hand, and when I awoke and felt your warm and near, I kissed your honey hair with my grateful tears. Oh, I love you both. Oh, I love you. I love you. Love you. Thank you. Luna, that was great. Thank you very much. Is there anyone else who wishes to participate, but they've been until now slightly unsure? But you can see how welcoming and friendly the audience is. Nobody bites. Anyone else? Speak now or forever hold your peace. Yes? All right. One more victim. May I introduce you? No. Without introduction. Hi everyone. This is the first time that I will read this in public, and it's in Spanish, so I guess no one will understand. So that's quite nice. I already have 2 glasses of wine, so I'm really happy. And yeah, I'm really here, so I will do it. Okay. Juan Pablo. I'm Juan. Thank you for listening. Okay. Oh shit, that was a bad idea. Okay, no, doesn't matter. Okay, so I will explain something before. In Spanish, we have something like a really complex way to write poetry. The name of that is decima, and it's quite complex. And I'm a beginner, so to be honest, it's a really bad poem. But I tried to follow the rules and to write the stuff like in the way that you have to write the decimas. So yeah, I mean, this is just a context. So now I will do it. Okay. Okay. Yeah. Sentí la deformación como aquel nube primera antes de que convirtiera todo en precipitación. El tiempo entró en colisión sin estar bien preparado y bajo el cielo nublado pensé en él como el futuro, que se marcha prematuro siendo parte del pasado. ¿Será al revés? Me pregunto, que la estructura se forma y que hemos creído una norma concebida en otro mundo. Y sí, a veces me confundo cuando me hablan de estaciones que para mí son ficciones, que creo en las alturas, ya que las temperaturas dependen de elevaciones.
Este cuerpo se desplaza entre hendiduras geográficas, con ilusiones oceánicas que desde lejos abraza. Esa fuerza que traspasa, contemplando lo liviano, que aquí nunca hubo verano, todo cambia de repente, pues el trópico, presente, moldea lo cotidiano. Proyectada al firmamento, mientras la montaña anduve, se deformaba una nube, igual que mi pensamiento. Colmado de movimiento, el paisaje de aquel valle perdió todo detalle, se dilata en lejanía, mientras yo ni idea tenía que pronto la nube estalle. Lo vi de lejos, el samán, y a la nube amenazante, cumulonimbus flotante que me atrajo como imán. Desde ese cielo, el huracán se presentaba con furia, avivando la penuria que a los samanes no ingiere, porque a lo que ellos refiere son el árbol de la lluvia. Tuve tiempo de pensar, bajo ese samán enorme, sobre un mundo multiforme, construyéndose al pasar. La lluvia caía sin cesar, creando charcos como mares. Cuántas formas singulares, que superficies reflejan, direcciones que asemejan paradojas tropicales. Esa visión hegemónica de los centros hemisféricos ve al trópico periférico con visión decimonónica. La posición anacrónica se contrasta cuando invierte un centro que de repente a los bordes se desplaza. Con paradojas reemplaza la visión de un mundo inerte. Movimientos azarosos desordenan direcciones, detonando las acciones de tantos cuerpos curiosos. Esos ojos amorosos, con pupilas dilatadas, se repiten en miradas que con lluvia impactan los sentidos que redactan las décimas mencionadas. Y con fuerza Francisca augura, el futuro será masónico, o no será, dejando atónito al oyente con su postura. Polifonía de una ruptura que en rebeldía horizontal, contrastando lo occidental, piensa en un centro periférico, que sincronizado y numérico, pronuncia así un gesto vital. La luz del sol ilumina, luego que la lluvia cesa, cenital el sol se expresa, mientras mi vista alucina. La sombra que no se inclina, se fusiona en el presente, pues el sol toca tangente y así una unidad concibe, permitiendo que derive todo un cambio incandescente. Dankeschön. Thank you. I think it's a genius idea to read a poem in a language that most of the audience doesn't understand. I think, no, honestly, because then it doesn't matter. You don't have to be nervous. You're the cleverest person here. That's fine. I'll tell you what, since we've just had Spanish, why don't we have Irish? So I was inspired by Zoe, who has just disappeared, who's doing her Abitur at the moment. This was a poem I had to learn when I was doing the Irish equivalent of the Abitur called the Leaving Cert. I won't tell you when that was. Fuelón le Michael David. Hier ser an tra is an vadendig pléske sa kuan. Braham an bás, an púca in himpel geboen. Fech an fuelón uavrach, mar vrúskar karag guv. Closhim aurán uignach is seersche de farige. Vik sé snáv, gehord as cion tantrach a bán. Lás gihán o vantri gadún na naul. A chánig an bad ola sha, trasna na farige, is líon sé an cún glutte sha, le fuel locht an aragad. Fech an fuelán uavrach, mar vrúskar karag guv. Closhim aurán uignach is seersche na farige.
A spontaneous translation to English, Seagull by Michael Davitt. Down on the beach with the dawn exploding in the harbour, I feel death, that constant ghost companion. Look at the proud seagull like a piece of trash on the black rock. I hear his lonely song in the freedom of the sea. He was swimming hard on the white heads of waves, and he spread his wings from Bantry to Donegal. But then that oil tanker came across the sea and filled the tidy harbour with the piss of the wealthy. Look at the proud seagull like a piece of trash on the black rock. Listen to his lonely song in the freedom of the sea. So there remains but one thing to do, and that's to read our... Oh, applause. I'll read the poem that we've all written together, finishing touches to the... Yes, thank you. A stay of execution. Daniel has a last one, Dave. Oh, you have to write, okay. We'll talk amongst yourselves. Great, perfect. Edda, Vida, yes! Dies ist ein kurzes Gedicht in der Sprache Tamaschek oder Tamahak. Das wird von den Tuareg im Süden Algeriens gesprochen. Und es geht um Freundschaft. Und die Umgebung ist die Wüste. Bismillahi tenet lula, tachjamene tisnik numor, imidi benui di devach, tamharen itenhila, tinfusin tinderhega, dabochamle kunte dero. Tanne Mecht. Ine, danke. Cat. Everybody, cat. Hello. When I think of you, it sounds like temple bells. It tastes like fine wine. The colors of the sunset smell of exotic roses. Plunge into cool water. More intimate than any lover, I am Shiva and you are Kali. You are Shiva and I am Kali, dancing on the dead. Your beauty penetrates me, shakes the core of my being. You are my goddess, my queen, my woman. You are so radiant it hurts to look at you. I am so lucky to be in your presence, so lucky. You say I love you to every dog you meet. You opened to every man, to every drug. Your body grieves, you endure pain, and you create. Medicine woman and pathetic child, goddess and slut, healer and junkie, witch and bitch. Didn't we dance for eternity among the flowers of stars? Didn't we destroy and create worlds? I know your blood, your puke, your shit, your tears and your fears. I know your essence, your joy, your laughter, your grief, and I know your real smile. I knew you in Egypt, in Mesopotamia, in Tibet, in Polynesia, and in the Andes and in the Amazon jungle. We swam together as dolphins in the sea. Didn't we plot this life with wistful smiles and ferocious wrath? Said goodbye to our family and plunged into the deep well of forgetting. Remember, sister wife? When I think of you, I remember ourself. Love is too small a word. Thank you. Kat, thank you very much. I enjoyed that. Good to know. Does Luna want to do another song? Luna again. A never-ending climbing tree, but without roots, trying to balance in between thorns and sticks. I don't look down. It's scary, soft. The mud, the leaves, the rocks, tempting. I hold onto the nest I've built from scratch, moving without letting go. Luna again, thank you.
Who wants to do something? Yes, excellent, great. And just forget about that. Remind me of your name? Lucia, everybody, Lucia. Hi. First of all, I didn't write this, but there is a great deal of wisdom. And just a note before I read this poem: don't do drugs, even if you're in Berlin. Okay. You only tell me you love me when you're drunk. What a performance tonight. Should I react or turn off the light? Looks like you're picking a fight in a blurring of wrong and right. But how your mood changes. You are devil, now an angel, suddenly subtle and solemn, and silent as a monk. You only tell me you love me when you're drunk. It's better than nothing, I suppose. Some doors have opened, others closed. But I couldn't see you exposed to the horrors behind some of those. Somebody said, listen, don't you know what you're missing? You should be kissing him instead of dissing him like a punk. But you only tell me you love me when you're drunk. You only tell me you love me when you're drunk. All of my friends keep asking me, why oh why? Do you not say goodbye? If you don't even try, you'll be sunk. 'Cause you only tell me you love me when you're drunk. And this, obviously, I think you have all recognized the song. It's by Pet Shop Boys. I think it's amazing. And don't do drugs, even if you're in Berlin. Or if you do them, get them for free. Real friends pay for them. That was some very Kreuzberg 36 advice. Now's the time. Great people are coming out of the woodwork. The light is perfect. Maybe we'll all never be here again like this. So, don't be shy. Emmanuel is here. Emmanuel, round of applause, please. Okay, I did not prepare, but I'm staying quite a lot of time in Airbnbs. And one thing, this is a confession, what I do is read the titles of the books that the people in the Airbnb have and try to imagine who are they. So I'm staying now also in an Airbnb, and sometimes I even take pictures of the books that are there. And I'm going to read you the titles of the books. This is my poem, and I invite you to imagine who that person is, whose this belongs. It's from a picture. Leading without authority. I love the seaside, the cars of love. Newark needs inner work. Lemberg. Ein neues Ich. Schön, dass es dich gibt. Surrounded by idiots. Von Drachen und Seelen. The subtle art of not giving a fuck. Everything is fucked. Commute. To fix. The passion economy. Behavioral economics. Das Sein und das Nichts. Thank you. If anyone else wants to do that, we could do a really long one. Who else now? I know this isn't the end. Who else has been waiting to do something? Waiting for the right moment? Now's the time. Oh, I see a hand. Come forward, my friend. Uwe is here. Uwe. Es gibt nur einen Text, den ich euch erzählen kann. Und dazu brauche ich eure Hilfe. Ich brauche einen Begriff. Kannst du mir einen Begriff geben? Was fällt dir ein? Den Mond. Jetzt brauche ich noch ein Adjektiv. Wer kann mir ein Adjektiv geben? Kalt. Und jetzt brauche ich noch einen dritten Begriff. Nö, einfach, was fällt dir ein? Ein Wort. Ananas. Ihr kennt ihn alle. Das ist dieser Fuchs, der durch die Stadt läuft. Und manchmal kann man 3 oder 4 Abende hintereinander durch die Stadt gehen, wenn es dunkel ist. Und jedes Mal, egal wo man ist, begegnet man einen Fuchs. Kennt ihr das? Und manchmal bin ich in Schöneberg, dann in Pankow, in Kreuzberg und jedes Mal sehe ich einen Fuchs. Und ich frage mich, ist das vielleicht derselbe Fuchs?
Gibt es vielleicht einen Fuchs in Berlin, der in unterschiedlichster Form an den verschiedensten Stellen auftaucht? Und ihr wisst alle, was ich meine. Diese Füchse oder dieser Fuchs, der schlängelt sich um diese parkenden Autos und er hat so einen Instinkt dafür, dass er zwar da ist, aber auch ganz schnell um die Ecke sein kann. Die haben nichts Verschlagenes, sondern man möchte ihn eigentlich knuddeln oder füttern. Und eines Nachts, ich war wieder unterwegs, schien der Mond so hell, dass die Straße, obwohl da keine Laternen waren, so hell waren, dass dieser Fuchs stehen blieb und er schaute mich an. Und ich blieb stehen und ich schaute den Fuchs an. Und ich dachte, dieser Moment ist wunderbar, aber er ist gleich zu Ende. Aber das war nicht so. Dieser Moment hielt an. Und kennt ihr das? Ihr sitzt im Zug und ihr begegnet einem Gesicht, das ihr nicht kennt und die Blicke bleiben beieinander hängen. Und ähnlich war es mit diesem Fuchs. Und so schauten wir uns eine ganze Zeit lang an. Und dann ging er, drehte sich mit dem Kopf weg und verschwand hinter einem parkenden Auto. Und der Fuchs begleitet mich aber so in Gedanken. Und ich weiß nicht, ob es mehrere Füchse gibt oder diesen einen. Das ist ähnlich, wie wenn ich im Supermarkt eine Ananas kaufe und dann frage ich mich, ist das die Ananas? Und wenn ich mich jetzt versuche zurückzuerinnern, wie viele Ananas ich schon gegessen habe in meinem Leben, die sehen ja alle irgendwie gleich aus. Also gibt es sowas wie die Ananas? Oder gibt es die Kälte? Oder gibt es die Wärme? Aber ich bin überzeugt, es gibt diesen einen Fuchs. Und wenn wir heute Abend wieder nach Hause gehen, dann bin ich mal gespannt, wer von euch diesen Fuchs sehen wird. Das war's. Uwe, danke schön. A lot to think about. Were you... No, you were just talking amongst yourselves, were you? Okay. I thought that was a hand. Maybe Kat's going to do one more thing for us. One short a cappella song. Absolutely, one short a cappella song would be delightful from Kat. Yeah. Learn to be a lover. A lover isn't lazy. A lover pays attention. A lover acts when the moment is right. A lover considers the other. A lover is ready. A lover does not have false modesty. A lover is the best of the best. A lover appreciates subtle nuances. A lover is a wild animal, unstoppable. A lover is desperate. A lover is sharp as a razor. A lover is always ready to cry. A lover never says die. A lover burns. A lover is pure gold. A lover yearns. A lover is never old. A lover is proud of his love. A lover is never sorry. A lover is a total fool. A lover never went to school. A lover runs, walks, crawls, drags himself by his fingernails, by his teeth, by his eyelids. A lover
Kat, once again, thank you. Okay. This is exciting. No? One more time, Daniel says. Come on now, the shy people, one more time. Last chance. We're not going to do this again until June. The earliest German rap. How could we say no to the earliest German rap? I'm not that old, so it's by somebody else. And this guy didn't have... I guess I think he stumbled out of all this Wagner stuff. And he sort of was really, his mind was rotten from it and burned. And I just discovered that it's really, you can really rap these 6 lines. They go A, A, B, C, C, B. And that's it. A, A, B, C, C, B. And let's try this. I never did it. And I'm not a rapper. But I need some beat. Maybe because this all has to do with something like a lighter or fire. It would be nice if you could find a rhythm in which you snip your fingers. Snap. Oh, that's fast. Okay, let me try this. Ich, Flamme, Flamme. Ich, stamme. Ja, ich weiß, woher ich stamme. Ungesättigt, gleich der Flamme, glühe und verzehre ich mich. Licht wird alles, was ich fasse. Kohle, alles, was ich lasse. Flamme bin ich sicherlich. Thanks. So that was by Friedrich Nietzsche. That's kind of it. The only thing that remains to be done is to experience the amazing poem that we've written together. Zoe has agreed to help me decipher the German parts, and I'll do stuff that looks like English, and other languages we'll play it by ear. So this is our work. I'm really excited. Where should I start? It is still dark. Life is fast, live it slow. Learn a cat and love much more. May in Berlin, the curious fox emerges, poetry between its teeth, its tail in the air. Alles mein macht der Mai. Alles neu macht der Mai. The pigeon leaves its mark. The sun makes a light, high sound, like a bell. Spring, let's give a kiss and a hug, and not to remember winter, and just go on. Wahrheit. Wer heute nicht mehr, warum eigentlich? Oh, das ist sehr klein geschrieben. Oh. Und der Fuchs von vorhin, wo ist er jetzt? Tashtay. May the alums burn bright. The days are getting lighter. The eyes are getting brighter. Smell nothing in the air but my hair. Grow up. Human beast and speechful puppy. The fox. Der Fuchs findet nichts zu fressen am Lausi. Also, viele Leute stehen an beim Gemüsekebab. Er wird auch Vegetarier. Wohin ist der Priester gegangen? He went that way, fragt der Fuchs. Okay, that's enough open mic situation for you people. Thanks to everyone who sat and listened and who shared their work and their stuff and the stuff that they like that other people done written. Follow us on Instagram, the_open_mic_situation. It just rolls off the tongue. You'll find us. We're not on any other social media. And we'll have a date in June together, another blind date on the street. Maybe the Kinks will play us out in several minutes when we hook back up the stuff. All right, I'm out of here. Bye. I want to say thank you so much, David, for organizing this. Thank you. One round of applause for Dave. Thank you so much. Just kidding. Zugabe. Luna is going to sing a song. We're gonna stay here.
Okay, no, but because there are many Greek friends here tonight, and yeah, a lot was said about love, so I thought maybe a song about love in Greek would also be nice. Σου γράφω πάλι από ανάγκη η ώρα 5 το πρωί, το μόνο πράγμα που έχει μείνει όρθιο στον κόσμο είσαι εσύ. Τι να τις κάνω τις τιμές τους, τα λόγια τα θεατρικά, μες στην οθόνη του μυαλού μου, χάρτινα είδωλα νεκρά. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Thank you. You have been listening to radio on Berlin. Yeah!